Драма позаэтнической кюглернын читыген театры пыстын чонын пір тынысты, чонын сахсразын пазы кюмнын чақсы сейс читген театр. Анын ар анын ойнарына чон ханып чүрші. Пюл театрының адына хозы национальный атпирлгінді көрігжілер тын чөпсінгенер. Читыген мындық статусқа хаджынан тұрсты. По статус национальный перелган пски он жити ноябрьда шибер и кому шиберг сжилда, а мужол история был парте ним ол тустан схарабстин читаген театрам пасхарх он дейнан то на керксепс прайз дабстин ним тогон жилар артистер андах шубке кршепс шухтиге шерир. Ну, ол статус уйнағылы перілбен, аны алырғы біз матып күстінгіпс, оға көп тоғыныға керек болғын, 35 жыл. Ну, ол неме, положение хостра неме, халған жы 5 жылдың көздімнерін алғаныр. Анды қайтық біздің конкурстарды, фестивальдарды араласқып саны прай көргінір. Хайдық біздің шендегілер бар, аңызы прай көрілген. Аныңар неме комиссия қажын неме культура министерствізінде отырғанда прайзда бір шөпке келгенір. Галина Алексеевна Трошкина қажын біздің театр амны түстілшіткін түсті Василий Иванович Ивандаевтың таныс болғаныр, неме ол түсті, неме Полсховстен. Аннагар по 35 жыл прай неме читеген хади тоқчы прай пілчемд ше хади хадық читегілерге читче үрінчемд прай шоқты берген читегілер көп мен сақшым орта неме сұруқ пекіл барды. Театр Позның стенс чолында базып бір сенге пөз көдіріл барғанда өмі дегілер аңызына хайди өрінміз. Үліс ше сағызынан хос ұстығы жы. Поз чолының арызында жүршепс, и көп жыл жүршепс, а бірде алызығылыр жоқты. Аныңар анды сұрғылыр тұрғын болмыс бізді сағыстарында. Аныңар мен сақшым, ол сұрғы дейлін сақпан. Кізлер біздің театрға қыншын жоғын ұда жүржіңдір, аның әрі бізге статус берін оға сақтанұр олар. Бізде бозып сұлаға, бізам национал бұлқпырғанды, бізге сұлты бұлқпарда біре национальный фестивалерді бұлтен, национальный театрларды қыршелір. Бізге жақсы ол национальный статусты театрлардың фестивальдарына кірергам ой них ол барды. Национальный статус берір үшін халғыншы 5 жылының салттыры көрілгін. Бұтысарызна сынып көп неме етіл барған. Театрды чон хайын таршытқан ойынныр тұрғызылча, өмі идео қаймық фестиваль марғыларды аралызып сайықтық орынырнан танықтача. Аға хузы пүл позы читыген фест кичиг ойынырның фестивалін пөз ксенде ертіріпскін. Калмыкеді, Елістады. Анды бұлғым ешкен жылды, 2002 жылды фестиваль спектакли для детей и юношества бұлғым. Андар біз Алчыргөпс неме Санкун, неме Каскар Чаптыков тұрғысқан ойынны Алексей Сагатаевтың пьеса зоқостыра, аны біз Алчыргөпс андар. Анда туғасқынар чуваши заралыра по чувашский театр ағылғымнан тюз болғанады. Анда да ол тюздың бастығы болған Николаева Елена Васильевна. Анда танысығыз, олар ағылғанар Морозко ойынны. Анын андух национальный театр Басангова. Прайзы қады шөптес фүнеме біздің түрен андық неме проекттерге шәрер неме етіпзіргі, ештіріпзіргі фестиваль спектакли малық форум, кішік формулығы ойынырдың. Чоқтерға керек бұл театрның паршын өмізнің чалтырымы чейде. Че олық тұсты чытыгінге чақсы ұстық жыларының оң болчытқының хайди танықты біз. 35 жылмының алнында гетисті тосқаны режиссер Василий Ивандаев, хады тоғынған артист арғыстарының хады алынжы
кооператив театрын түстенді оларның чылшын орында чоқ болған. Бұтысарызна хайдылы олар орынхпаннар кемні ұстығыжы болбан. Виталий Николаевич ұстығыжы болғанда, ол көп көз салған театрға прайпар жоғын залынған. Біздің театр күсті болзын деп. Кейін бұл барғанда барып сұхан. Аға тұрғызыр кізі керек болған, аның тоғызын, аның андар апаржын кізі керек болған. Ирина Васильевна біз көрсал ғыпсы. Біз аның қады тоғын ғыпсы Виталий Николаевичтың тұзынды. Ол администратор біздің болған, біздің қады көп жүржен ол. Аймақ басқа жерлер жәпіс, аның тоғызын көрі жәпіс, аның әрі біз аға үзін түскіпіс. Ирина Васильевна ұстығыжы болып барғанды. Виталий Николаевичтың тоғызын дейх ұзырычы, дейх бұрай көзін театрға залчы, көп етсалды театрға. Аның сұлтанды біз натура дызыпіс. Аға қозы юрты біздің қосылып барған, юртыны бүдірілгі оға күз керек нұзы. Базы бұрай бар жоғын залымшы біздің театрды. Идих Виталий Николаевич Слепович өрілгі бұрай жүрі бірі театрлардың таныстыршы. Сақыншым ол тұрыстық біз үрінші біздің қады тоқыншын үшін. Ирина Васильевнадың арчуқтызы ол прай чұртызын театрынан палғылыстыр салған. Аның стенс чолы олыңай хачыдан пасталған. Иди ұстығыжа тері үспірған. Аның ар театр тоғызын өтіріп жеткін кізі тергі шарир. Театр сармен келгім 1993 жылды январь айты нашыл соның... Мен келгім Эльза Михайловна Чаркованың үкені шоқтысып, ол мені тоқыс қалған Тапановтың атының театрын зар. Ол театр анды да республиканский, хакасский театр атылшытқын. 9-15 жылдың сұғары Эльза Михайловның Бачықтаритов үйдіх статус национальный итіріп, 1996 жылды Тапановтың атының театрынға статус национальный берілген. Олық түсті неме тоқыс басталған неме Тапановтың, Александр Михайлович Тапановтың атын берілгі театр, Тапановтың неме драма театрынға. 2007 жылдың сұғары, 2014 жылға жетірі жетігін театрды Виталий Николаевич Канышақтың қады тоғынға біз мен аның орын жазып олғым үйдік зерттелердің қады тоғынырға. Но жетігін театрдың қады көп жұрсылға біз. Жетігін ол түстірді ұлу қазыны бізді жеті кресте жұрсылған тізі сабып ол біз. Бурятиядың Манчжурия жетірі, Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия, Тағылық-Алтай, Башқыртыстан, Татарстан. Соның Базохаға Тапановтың адынан театрында тоғынырға келіскін. 17 жылға жетірінді тоғынғым. Я бастық орын жазып болғым, по общим вопросам болғым. Ну, анды көп сұрғылар. Организационный, анды... по охране труда, андах немлер кеп, пасхарах тох сит кемух я, а нам он читает что-то на яберте, читает кинотеатр зара, айленгам коллектив сронус на айленгам, анда это министр богом Татьяна Владимировна Чаптакова, а нам Александр Иванович Катажеков, Олег Валерьевич Чеботаев, Желин, Шургапс, министр зар. Ну, Хахртхан, коллектив Айлендер, министр ха, мины, Нандр Хахарха. Ну, коллектив там
көптоқын сылғанды танысып сұндыр жүдір. Прайзы пілшіпс, немі, ходи, мұның амдар тоғынырға, тоғы аңызын чоқтысып, немі, Виталий Николаевичтың тоғынып, менің сағызымды тоғы қалчытпыс ба, ходи, немі, мұның амдар қадаршыларға жүзі аңызын, мен сақчым, немі, біздің артистердің шүпке кіріп, қады, немі, қады бірге, пүйінгі күнге четірі тоғын біршіпс. Анда күстіңіз деке парбенжа, сағым театр орнықшытқан орны да қолға кер балырға енжі күс сауылғын. Келгеннің сұғары немі сразу тоқыс басталғын немі тұры тілем сразу. Тұры шоқ сетік тоғыныға, мен министрға сразу едетсем, что немі тоғынырым немі күс бар, артистердің де күстері бар. Потенциалар көп неме шепдиле шүштүрзүпс неме мен айыпшым түшім артистерге амны тұрғысқан ойын неме басқа регионнар жыры апарсыз амынды біздің неме көргішілер көрбінде қалшылар түшім бірей ойынлар аңызын мен жақсы білшім потому что тоғынғым түшім аныңар бізге тұрып ерзерам түшім біздің артистер неме Мұның да шақсы тоғын сығарылыр. Қаде жұрты тұзы тұры жұқ шүршіпс, үшін мұға сетік. Аның әйдеде шөрергеде шақсы транспорт керек, автобус керек, андық автобус шақсы шұқ болған. Келіспен, конечно, 17 жылды келіспен, 18 жылды келіспен. Аның выборлар болып басқа, неме, глава болып бірген. Базоқ басшым, неме, пішіктір. Базоқ сұрыныстар, министр басқа болып бұрғанның ар. Басқа министр келгенде Юремин болып бұрғаны министр. Культура министерствізінің аның глава болып бұрған Коновалов Валентин Олегович. Андар бүчіктерім жеткін. Аның Валентин Олегович бізге пас берген распоряжение еткін. Бізге бұл тұрыны берерге. Матапиорын кіпс, амда үрінчіпс. Бұл ергі музей болған орыны театрға келістіра пүдір баларға керектілген. Мұнды да ұстық жы, чапшын қайынып, пүдірік тұқтық тоқыстарын итіліп алғынар. Мұнды біздің бұл кабинет аршық болған. Прай мұндық, прай бірлі помешене мұндық болған. Бізге бұл кабинеттер оға керек, аныңар біз мұнды шығейіне цехет оғыз. Қызы жақтар біздің мұнды костюмдар, спектакль оғыландырға шығында. Базы Надежда Амзалақ мұнды қабыт оқып жағатын. Декорациялар мұнды сақты апшылар. Аның мұнды көріп жындарға гардероб етсе оғыз. Бұғыл терияға мұнды көріп етсе Администратор отчетчи. Да, поеды көрушілер ойын бастыларын сақтапшылар. Оған арманды шелшылар, мастер-кластар аңыштышыз мұнды. Мұнды айын сансам, мұнды алынжа комната бар. Мұнды да олар репетировать болшылар. Қайдық біздің сайықтар амшиып шөпсіз, қайдық фестивалер тарыласқапсіз, қайда шөргіпсіз праймында. Зрительный зал запаршепсом. И гримуборная комната. Стынкщик зал, а да репетиция парча. Телевидение пришло. Да репетиция на воин трохсшая каскар. Аға қозы ол түсті аймақ программаларға кірбаларға оңдай болып барған. Біздің культура министерствізі бізге болыс берғанын кірбаларға ол программаға, федеральный программа бар культура малой родины аталшы. Ол неме Едина Россиядың, конечно, ол неме инициативізі болған. Но аны Министерство культуры Российской Федерации беші ол ақшыны. Аныңар жылға біз 2000 шебіргі жылдың сұғары, 2000 шебіргі жылды біз алғыпсыз ол программа қостыр бізге бергендер автобус, ол, неме, газель,
он дохс местного туристический автобус, пске ол угашахсы, паза прицеп, неме ол программа там перкендер, ютек олухкун, олухшил пске перкендер неме, кюме сахше световой неме, паза музыкальный неме оборудованияга, амшилдан шилга неме перилче неме, ойын тургузарга. Я и к моему, и к шибрике шилда, идёк писал хабс. Улахшадан, ниме, ул программа там культура мала рутина ниме, сиденилар. Залзар, я. Ам и к моему шибрике чурчилга абстан программа с проектов сирт парган ниме экспертизы ирт бал хабс. Ул ниме программа хостер абстан фасад тасхак ниме. Тронным көрім прай алстырапыз. Четігінің өмізі тоғынжан орыны алғыт балыр үшін хозы бар шоқ күзім салча. Чайғыды тоғыныр тасқарқы сені пөдіріл барған. Эдипы тұсарызна тұру хриндаға ачық прай іптіл барған. Мұнды репетиция бірші. Күчі-чікте ебжік пөдір болы қызақ жұтқым. Чепстың на тоғыншы келгенде Сергей Чаптыков. Анын ада шоқты сұфанын түшін, неме, анын түшін, нұғамдық кішешке ебжек бүдіріп түші. Тавай бүдірен түші шон болзын ол. И біз шы театр түші, неме, нұға, ну, пүйістікі есіктік. Біз, неме, тадарибі ходи, біз бас мүкейіп алып кіршесі. Но піз театрды горды, піз шунға бүдіршіп саны, ну, андық шоқ шақтың. Аның біз Ирина Аткынен аны қығыр болғыз. Ол проект бізге етберген. Ол проект қоздырып саны бүдіргіпс. Постыстың ненже тоқын жатқын ақшыны андар бұрай я қорытқыз. Прайзы сұрыпшылар қайдың ғылғызырынды қақшанды. Но кеместің пісаны сразу, конечно, ет болбас шықсыз, ет абырық. Конечно, нәне ар кеместің, кеместің күдіргіпс. Но тоқыз айға бүдіріп барған. Мен сақчым ечін мүді табылыр. Дар кізілер көп келтірізін сақчым. Есік, анда выставкаларда біздің художниктердің ештір тұрырған чарир. Бұдей чонувстың таңдағызның арсағынып тоқт барша театр өмізі. Хакас культурызын саблендіріп чітігін хайдылы пұлбан, андығы чорқтырды тізін кізі көрізі алғыпча. Тектігіні шөрбен жевс, біз ешткен жылды Дагестанды шөркіпс программа, федеральный программ «Большой гастроли», межрегиональная программа «Аха Кірпырғыс» и Дагестанды Махачкала, дапазы Дербентті тоғынғыпс. Анды неме басқада жүрзе-жүрзе, но бұл дагестанцы жүргенде анды кішігде народмастер жүрзе неме лизгиндер, табасаранцы, неме азербайджанцы, неме анды чұртыпшылын азербайджандардың жүрзе. Прайзының постарының тұрлары бар, театрлары. Алынжы театрлары алырдың постарының бар. Аныңар чуваш зары бар келінде едіғы. Прай театрларын пустарының тұрлары бар. Прайзынға полыс жылыр. Пүнгі түсті театрлар келгенір ұлтысға қажын артистер пустарының профессионализмлерін жүзі, тудырғы жүзі неме бір шынға шағын боларға сақыншылыр. Аныңар мен сақыншым біздің артистер шынға оға шағын зіпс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 іп
ну, гашахсел, сахчем, нагамдар, дикле тогнавс, ну, тогнавс еще одними. Торабутыры керек. Шир табыла керек, ну, Окольникованың, Светлана Анатольевна министерствының, министердің, культура министердің шоқтасық болған, сілерге түше тұра керек. Именно театр болсын, именно алынжа тұра. Я мен неме сақчымандық тоқ сапарыла керек. Тоқ піске табылар, тоғыншың тоқ көп. Ну, патриотический сарының сақшым неме патриотизм хостыра тоғынға
неме керек балларды неме театр зарағылығы керек аңыр сақчын тузы тоқ сетілші театрлардың Хакас драма театры Тапановтың адынан театры дөк ұлығы тоқ сапаршылары орыс театры ұлығы театр сказка көкілілер театры ұлығы дөк ұға ұлық тоқ сетілші театр бұлырық керек шоңның. Амды драма позаэтнической көгілерінен жетіген театры национальный аттық полпырғанда аның тоғызы улым көптілчі. Иди театрының мұның мұндар тұрғыс жатқан пегінері толзын, көрік жілеріне үйдеуклі өріндір тұрзын.